berjumpa lagi dengan tim IT Junior Madrasah Aliyah Negeri 1 Kebumen. Kali ini kami mendapat kesempatan untuk berwawancara langsung dengan Bapak Ondos, Kawan Surat Kabar Suara Merdeka. Selamat pagi Bapak. Kami akan mengajukan beberapa pertanyaan. Yang pertama, menurut Bapak, manfaat dari acara ini untuk generasi muda itu apa sih Pak? Pelatihan workshop jurnalistik ini sangat bermanfaat bagi teman-teman anak-anak muda karena ini membekali bagaimana literasi digital, bagaimana anak-anak bisa membuat isi dari internet menjadi lebih bagus, lebih bermanfaat dan dapat menangkal berita-berita yang tidak bermanfaat, termasuk berita hoax dan lain sebagainya. Jadi ini sangat luar biasa peristiwa kejadian ini. Yang kedua Bapak, saran untuk kami sebagai generasi milenial agar bisa berkreasi di bidang jurnalistik itu apa saja Pak? Yang jelas adalah mengisi konten media sosial terutama ya dengan konten-konten yang bermanfaat. Yang satu bermanfaat, yang kedua agar kita sebagai generasi muda tidak terjebak pada internet yang negatif. Satu, dengan mengisi itu tentu kita akan menyebarkan luas ilmu pengetahuan melalui jejaring internet seperti itu. Terima kasih Bapak. Terima kasih untuk atensinya. Tetap bersama kami di www.masakebumen.sch.id dan di channel YouTube kami Masa Kebumen. Madrasah bisa, madrasah luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.